Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Shri Amar Tisso zindabad. Shri Amar Tisso zindabad. Deithor Mini Stadium along BJP election rally kepaman pon. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor along BJP rat chari asong atum pen election rally kepaman pon. Lasonsi mei along nangkachetongdun lake KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MLA Doctor Numal Momin, lapen MP Horen Sing Bey, lapen non kevangji MP kilik BJP pen kachetoidun Amarsing Tisso ta mei along chetongdun, lapen anparta local MAC EM Richard Tokbi lapen VDC Chairman Sarkoi Rongphar ta chetongdun. Lapen BJP along kachepa-okdun keklem kedam kedo-an ta chetongdunsi mei along ardi pidun. Lasonsi mei along non BJP asong pen karjapdun MP Amarsing Tisso kaningje tekang ke non MP election haidetlo pulote Karbi Anglong arat aphan hemprek vanpo pusi chechak tekang. Lapen anparta MP Amarsing Tisso haidetlote Duarbagori along Doctor Tuliram Ronghang kaningje tekang asontin gas akejoi lapen anparta sang akejoi adontin lapen abangphutin aphan linpho sang ronponpo pusi Duarbagori arat aphan ning pathe tekang. Lokhimi Juri pen Mongol Sing Kro lapen Dolamara pen Venus Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Lasi nanglitum non jangmi po laso jeklo, niphai 26 arni nanglitum atur keso naya vote Amarsing Tisso aphan pehailo pulote, anton ahet gas connection akejoi pen long-etpo pusi nangtum aphan bangsa lajak atur. Don nanglitum gas connection long ma, sang akejoi pen inut pen linpho, eton pen gan throksi dolo pulote linpho kera pho, akejoi avarsai longpo. Lapen anparta nanglitum se kachelangji aphan ningkan isi lakh 5 tangka, ningkan 5 lakh 25 longpo, lapen ke nanglitum osomar college kaporhe dakto tahai inut banghini matric pass pen higher secondary first year admission free, books free, lapen nanglitum osomar college kacharli aphan, arloso student atum aphan first year, second year aningkan do-an 10,000 kep akejoi pen nanglitum kaso. Lapen apar higher secondary pass pen aphi, higher secondary pass pen aphi degree kacharli aphan aningkan 1 12,500 tangka lo-ikji. Degree porhedet pen aphi MA kacharli aphan anuttin a-student aphan 25,000 tangka lo-ikpo don mate. Self help group atum lakh kuti bai do pen manangji pute. Narendra Modi si pulo, lasi Duarbagori atum self help group kedo-an a-member tin Richard Tokbi pen chingvaipo, Amarsing Tisso ke hai pen haidetlo pulote nelitum vangpo, member inut pen 10,000 bangkep pulote lakh 1 tangka pen chingvaipo. Lapen ke pining lakh kep pulote nangtum jongsi, la jongsi bebohar pakka lo pulote, moning abangke 25,000 tangka inut pen long-ikpo don nanglitum. Ate. Don nanglitum ration card pulote, laso ration card pensi government si insurance nangbi pipo. Dak Duarbagori atum aphan lason abemar avedet nangji. Sita by chance arnam plangdet, kopine huni kanti pen pulote, government si ration card kedo atum aphan ke insurance nangbi pidetlo, lapen ke nangtum lakh 2 atangka long-ikpo don nanglitum lata kedo. Don nanglitum Kohora CPDMK atovar tame Himanta Biswa Sarma ke airi chechaklo. Lata prapjin pen nelitum keklem ponji aphan tame, Numal Momin ke hai, Richard Tokbi ke hai pen nelitum process ponpo. bom le bom le tum rai dam le tum. Keklem ko jebak le bom lo sotoran. Mesen ko-an. Kepelang ye tovar. Mesen atovar. Kachelapji aphan. Laso varsai dame. Don bang le tum. Tovar pen chenglo, neli lamchak napilo, election ke non ke, itum dak ke amujok song nonke kulo pondak do. Sita, dak batai batai lo meeting nang do. Chief Minister meeting nang dolo. Neli ta nang dolo. Lasi ladak open stage meeting hall. Neli election jutete, Amarsing Tisso kai pen, nelitum pran pen dak anijok nang sompoton lo nelitum election jutete. Don bang le atum, Congress, APHLC ke dhaka ta nangpidethe. Government ave latum, sorkar ave, government ave pulote, Orunodoi ta nangpidethe lo. Government ave pulote, ration card ta nangron thekthe lo. Lapen dak ke latum, PMAY hem kerong le dolang ma? Dolang bodi? Geotag, kai ke gram sevak, gram sevika, DRDA atumsi, block atumsi, geotag kakuri. Non phone, nelitum Chief Minister pen chenglo, Amarsing Tisso ke ai ke, je Duarbagori along, PMAY ke, kelong le atum aphan an, election jutete, geotag pakuripo, geotag pakuri ta, self help group ke monsi pakuripo, atum tik kelong le aphan si, atum aphan, lamchak nangpilo don bang le atum. Anuttin along atum. Don bang le atum. Nangtum ahirjume nangpidun lo. Kethan ta balang. Mo pen lahai. Christian. Honghari. Lokhimon. Aron Kimi. Harlong Chiru. Lahai ke. Rat aphan pachebai. Jongsi. Lason kethan ta, along along amei dolor te recording kori dun non. Chief Minister si neliphan pulo. Je recording kori dun non lahai kethan ta, nephan, je another, cut off korisi, lason alam ye teman ke, phatek pengpo pusi Chief Minister neliphan pulo. Phatek pengpo, kachobai alam, lahai ke main ko hong ni na khai dun je na. Deputy Speaker thanlo, Rita Tokbi akhai ta thanlo. Lasi lahai ke. Along, kira constituency along tame ongdung. Opposition atum. Congress, lapen APHLC, lapen kaprek kaprek political party atum che-o pen BJP along pen anang chepakdun. West Karbi Anglong ke isi a-constituency alongsi kedamtang APHLC a-candidate pen chenglok angton si BJP along chepakdun-et along tin a-constituency ta lason do. Congress, Mandal Congress Committee, Hulset, lapen Mandal Congress, Mahila Congress, Yuva Congress, Domla constituency ke angton si nangdun-etlo. Dhansiri tame Mandal Congress pen chenglok, kedamtang Congress along pen ticket kelong abang teman lason thakthak si along tin tame APHLC pini dak Nilip constituency along tame ongdung APHLC atum aron throksi sose aphai APHLC atum pini BJP along nangchepakdunlo. Nilip constituency along pini ke turi tuan to, emun thepik amatsi vang-un-edetlo. Lasi non 21 aphi ba 21 dak Hanjanglangso along Chief Minister vangji, pu laso ahut bang 2000 ra, bang 2000 ra bang 1000 abangphu bangphi atum APHLC pen che-o pen BJP along nangchepakdunji aphan itum along a-list nangpi-etlo. Lasi non aphong election abang ke Amarsing Tisso kehaiji chu Horen Sing Bey ke lakh 2 ra 38,000 pen abat dochot. Non aphong ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao pangrumpet pen Amarsing Tisso kehaiji aphai lakh 4 ke kom ke kehaidet abang. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat atum je kachingthur asai isi hini ketheklong pen chenglok lapen ke keduk kelak rat aphan je kaprek kaprek asai angdeng kipi kapijir pen chenglok lapen Karbi Anglong monsam kedo isi angthek lo, Dima Hasao tame isi monsam kedo BJP government kedo pen isi angthek pen monit atum munthi pensi pini matha kerla pensi BJP along nangchepakdun. Sir, অসমীয়াৰ পৰা কৈ দিয়ক না, sir. Sir, অসমীয়াৰ পৰা কৈ।